عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم خمس, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба стаго шен бусалба вашана дӀадала дезаш пхиъ хӀума ду хьуна. Шена тӀехь хьакъ долуш, и хьакъ цо кхочушдан дезаш ду хьуна, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. رد السلام, цо салам делчхьана, бусалба ваша хуьлу, бусалба йиша хуьлу, и салам делча, и салам цунна юхадерзор. وعيادة المريض, иштта и цомгуш хилчхьана хьайн бусалба ваша, хьо цунна тӀегӀотта вахар, зиярате хьо вахар. واتباع الجنائز, и велча, цунна кадам бан вахар, я цунна докъа ламаз ахь дар, я дӀаволуш валацар, и долу, и белхаш ахь цунна леладар, хьуна тӀехь ваджиб хьакъ ду хьуна. وإجابة الدعوة, цо хьайн кхайкхичхьана, цигахь хьарамал нагахь санна дацахь, ахь цунна жоп далар, хьо цига вахар, иза декъалахь ду хьуна. وتشميت العاطس, цо хьарчам тохнехь, цуьнга يرحمك الله ахь алар, я АллахӀа къинхетам бойла хьох цунах алар. Цо «Алхьамдулиллахь» ма аьллина ала дезаш ду иза, вежарий.